Selagi orang Minang balajar batatah batitih, selagi orang Minang balajar silat, cendekiawan Minangkabau tidak akan pernah pupus di muka bumi Indonesia. Apo alasan gitu? Tokok taki tu maasah IQ lo. Maasah intelijensi, maasah pamikiran. Banyak bupati, wali kota, lah teks pidatonyo baco, restek tangannyo mamacik. Awak mestinyo ko curiga ka pola pendidikan nan ado. Kenapa jam ruang ndak diatur oleh Perda di Sumatera Barat, kalau di awak ndak diatur dengan Perda atau Perbup di kabupaten kota menyikapi itu? Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, di-subscribe. Karena subscribe itu gratis. Dukung channel kami dengan subscribe, like, dan share. Karena berbagi itu ibadah. Jadi, piia parangai tu akan nyato di diri seseorang kutiko dio baradaik, dia beragamo, bergaji sagalo macam. Itu nyato di parangainyo andaknyo. Kurenahnyo bajalan, kurenahnyo barundiang, kurenahnyo makan, kurenah sagalo macam tindak tanduknyo di ateh dunia ko, tetap jo adaik jo agamo. Mangkonyo sabalun itu lah dikaji, sarak mangato, adaik mamakai. Artinyo apo? Ketika itu terjadi bahaso, nan kato sarak tu dipakai oleh orang nan sadang iduik, tu mangko dipakai andaknyo nan dikatoan sarak. Seluruh Al-Quran, baso basi, raso pareso, sopan santun, akhlak, budi pekerti, manuruik Al-Quran pakai. Kalau dalam bahaso suraunyo apo? Wallahu siruhu wa ana siruhu. Raso nan marasoan sesuatu. Raso beribadah salah, raso bamamak salah, awak tahu, tapi urang ndak namuah marubah. Ketidaktahuan untuak marubahkah, atau ndak pandai marubahkah, atau indak batanyo ka nan tahu, indak baguru ka nan pandai. Salah satu jambatan di Minangkabau ko adolah, kalau nak tahu, batanyo. Kalau nak cadiak, baraja. Kalau nak pandai, baguru. Jadi, ado tampek-tampeknyo sabagai alternatif sabuah solusi nan kito jalankan. Mako ado kato, ka ilia sarangkuah dayuang, ka mudiak santak galah. Kalau urang Minang baraja batatah batitih, barartinyo lah barani mangecek di muko umum, lah barani mangecek di hadopannyo sapaguruan, kutikonyo lah mulai mahirnyo, lah barani mangecek dalam alek. Kalau nyo baraja batatah batitih. Kalau nyo lah baraja silek, nyo lah barani mamparagoan kabolehannyo di hadapan guru, di hadapan niniak mamaknyo. Nyo lah dibawo ka galanggang, barani manancaliakan kabolehannyo di hadapan urang lain. Artinyo apo? Ndak ado darah balinyo lai, takuik ndak ado ganta ndak datang lai, gamang ndak basobok lai. Tidak seperti wali kota gubernur yang saya lihat di Indonesia hari ini, Mak Katik, kecek mahasiswa ambo di Amerika, di Bosnia. Banyak bupati, wali kota, lah teks pidatonyo baco, restek tangannyo mamacik. Untuang ado mimbar ketek, itu pun restek kadang-kadang nampak jo tangannyo marestek, mamacik-macik kapalo mik. Itu terjadi hari kini, karano nyo ndak baribiaso tagak di muko umum. Mako, untuak generasi kini, sajak SMP, manuruik Amak, solusinyo, bentuk mereka kelompok-kelompok per lingkungan rumah. Ndak per sekolah doh. Adonyo agak salapan dakek-dakek rumah tu kumpua agak sajam saminggu. Suruah mangecek baganti-ganti. Amba tawa salah batua ndak paralu, nan pokoknyo mangecek baganti-ganti, tagak. Dan itu pado satu nagari di Dharmasraya lah kami cuboan. Iyo berhasil. Dek karano nyo lah barani tagak. Nyo ndak malu lai. Apo lai kalau di pendidikan Minangkabau itu baraja takok taki jo baraja babaleh pantun. Itu sangat luar biasa. Daun. Daun apo nan indak amuah lapuak? Bapikia urang mah. Daun gajah. Daun sagalo macam. Daun a nan indak amuah lapuak? Kan bajalan gincir-gincir. Ado takok taki nan mulo Amak dapek di Patandangan, tamasuak nenek Amak itu takok takinyo. Buahnyo sagadang gantang, daunnyo salaweh padang. Diambiak cako, dimakan katang. Ah, tu. Payah amak mancari tu. Ruponyo naneh tasalek di gigi. Tidak ado seorang pun manusia di muko bumi ko asa makan naneh nan indak tasalek di giginyo. Kok indak digaraman di gigi. Sangketo awak jo urang lain, kamudinyo di balakang. Mamak nan tukang kamudi kan, karano mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia. Kalau kamanakan di pintu utang, mamak di pintu bayia. Bautang kamanakan jo kecek, batingkah jo urang, sonsoang kecek mamak. Nyo kamudikan di balakang. Nan baduo tu agak barampek lah angkian tu, ndak bisa tu doh. Tapi kalau nan baranam tu surang awang sajo, nyo patuik tanago sakali mah. Ah, itu nan dikamudikan dek niniak mamak namonyo. Kalau tu ndak sapadan jo awang tu doh. Baduonyo tu, ah, barampek awang masuak muko elok tu. Tapi kalau nan baranam tu surang awang tu salasai mah. Kamudian santak kalah. Manga, kalau santak kalah bararti ka ulu. Kamudi kalah di ma? Di muko, ndak di balakang doh. Power-nyo nan di balakang. Tanago palantiang rakik ka muko tu, ah, tu di balakang tu. Jo buluah kuniang tu, ndak buluah pamatah tu doh. Bararti untuak mancari aia nan janiah, niniak mamak lo mangamudikan muko. Ang ilimu ang nan ka ang cari juo ang. Di ambo tantang adaik, mak. Ah, siko ang turun, tamui si anu, kecek nan mak nyuruah yo. Ado ambo nan agak dakek ka agamo lah, Ngku, ah, si anu turuik, turun lah ang siko, kecek nan Ngku manyuruah. Delegasi nan ado di mamaknyo. Alun basobok di amak lai doh, lah 70 labiah umua tapakai, mamak nan maaja kamanakan lansuang. Kecuali ayah. Dek karano pituah ayah jo kaluak paku nan lah kito bicarokan babarapo ari nan lampau, itu akan sobok sinan. Makonyo ado ayah tu manjadi urang sumando niniak mamak. Baa itu, dari darah dagiang ayah tu lah calon mudo kanduang di rumah urang lain, di suku lain. Dari darah dagiang ayah lah calon pangulu di rumah urang lain, di suku urang lain. Bararti makonyo ayah pilihan. Dek karano ayah pilihan, mako ado mandidik sabalun ado. 3 bulan dikanduang ayah, sabalun jatuah ka rahim ibu, buruak jo baiak lah tasurek. Untuaklah sudah surang-surang. Bararti mampersiapkan bebet jo bobot sangat penting di dalam ajaran Minangkabau. Gosuseki no minasama, korekara yoroushiku, korekara yoroushiku. Urang Solok pai ka. Itu. Oh, itu lagu itu. Iya.